Hello, welcome back to Therapist J. So, aji sob manu khan ke moi hikabole mon kidney stone kinika remove kuribo. Kidney stone hobi, gallbladder hobi, UTI problem hobi. It's a very simple way to make. First, apni kol laga gas tu inika kati lobo. Sai lobi, usor para sabi. Etu kol laga gas tu kol dhuri thaka gas de. Ene khali kol gas tu kurile nohobo. Like example, apni ete kol lagi kena ase, kol tu kati kena phelai dibi, loi lobi, aru kol gas tu iman te size te hobo lage. Etu te kati kena bhitor te apni enika gadda banabo. Aru then you just have to cut off the tree and make a hole inside. In the middle, you have to make a hole and then just put little bit of sugar, little bit of jeera powder, then you mix little bit of black pepper and cover it with a natural leaf or something for 5 days. Then after 5 days, when you remove, you will see there is a lots of juice. That juice only, it can remove your kidney stone and gallbladder at home. It's a very safe, natural and a thousand years technique. Thank you. And then black pepper powder. Medicine tu kinika use kore moi koi dibo. Etu apni khan kol dhuria gas tu apni kinika kati kena etu video tu sabi, kinika kati kena kinika use kuri ase, bana ase, etu sob hikai kena ase. Etu medicine tu apni khan ghor te khali 4 din 5 din khaile bi apni la kidney stone tu eneka jai jai, olop olop tu improvement pai jai de. To etu kinika use kuribo koile etu pura detail di kena ase etu video te, continue sabi, skip nokuri na. Etu medicine tu kinika banai ami dekhai dibo. Aro etia moi etu ulai ase, etu 30 days upor hobole ase, 30 days upor, 30 days nisna lage etu ulabole. Aro etu dawai tu eneka moi ulabo, ene cup te rakhibo, olop manu khan ke khabole dibo, kine taste hoy, ene taste kurina sabi to, taste tu kine ase. Etu kol laga pani ase de. Kineka ase? Olop tenga ase. Olop tenga, modu nisina na? Hoi. To kol gas laga etu dawai tu eneka hodai apni ani na, at least apni 50 gram nisina every morning khabo lage. Eneka dawai tu banabo lage. To etu video tu apni pura sabi, etu ki ki milai kena kineka banaise etu pura detail hikai kena ase. Ghor te home remedies for kidney stone, gallbladder, appendix or UTI complaint. Thank you.